И шайх, Дала даржехь лакхаваккхийла, и волчу веана бах цхьа вестан стаг. Аз волу цхьа дарба хьоьгӀар дацара олу. Дени шайхас олу: «Ахьа хӀун до аз велла, и цхьа бутт беш лийр волуш волу», олу. Важа оццу дешах хурам а хуьлий, яа ма ца яа луш. Цхьана паччахьо аз лоха. Накъост вац. Оццу дешах хурам а хуьлий, яа ма ца яа луш, яа ма кӀезиг бен ца яа луш, аппетит дӀа а йолий, внушение олу вай цунах. И внушение йина шена, яа ма ца яа луш, аппетит дӀа а йолий, аз ло бах иза. Ша аз вала волавелча хаа бах цунна. Ша аз вала волавелча, бутт беш ша ца велча хаа бах цунна, цо шен хьаьннан дарба хилли. Дени шайхо и гӀайгӀане ма вини, стаг гӀайгӀане вар дика ма дац ала там бу цхьаммо. Дуй? Ца хуучо. ЛадогӀалаш. Хизари Муса пайхамари. Къуръан чу хьахийна ву и шиъ. فانطلقا, Хизари Муса дӀавахара бах. حتى إذا ركبا في السفينة. حتى إذا ركبا في السفينة, хӀурдкеман тӀе хьалавелара и шиъ бах. Муса пайхамар, Хизар пайхамар царна дуьйна хьавогӀуш хилла-кх и шиъ, цхьаьна хилла-кх и шиъ. Цу шиммо вовший Мусас Хизарах эцна болу пайда буй, и хьахийна-кх Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Муса и Хизари хьавогӀуш хилла шаьшшинна, некъаца хьавогӀуш волуш, хӀурдкеман тӀе кхаьчча, оцу хӀурдкеман тӀе хьалаваьлла-кх и шиъ. Хьажал. И Хизар пайхамар хӀун до аьлча, и хӀурдкема дуй, цу шиннан ма дац и? И хӀурдкема цу шиннан дац? Цо хӀун до аьлча, Хизаро, خرقها, и хӀурдкема дуй, цхьа маьӀӀехь догӀа доккху цо. Оцу нахана зе доккху цо, и догӀа а дой. Оцу нахана гӀайгӀий цо, оцу нахана бала бий-кх цо бина. ТӀаккха цо и дича, Мусас олу цуьнга: قال أخرقتها لتغرق أهلها. Мусас олу, Мусана ца хаьа цо и хӀунда дина. Ахьа дуьйна и церан кема дуьйна догӀа муха до? Хи чу бахийта хаьрча хьо, олу цо цуьнга. Ойла цу белхан. Иштта дуьйна, иза ойла хӀу Мусас. فقد جئت شيئا إمرا. Ма вон болх бу ахь бинарг, олу. Вон болх хӀунда бу и? Нехан кема ду иза, цхьа миска нах буй, церан хӀурдкема хилла иза, я уьш миска нах бу, оцу хӀурдкеман царна шайн сискал йоккхуш бу уьш, цо тухий и догӀа доккху, и нах гӀайгӀане боккху цо. Юккъано шаьш и дӀасакъаьстачу заманчохь оцу меттехь ша динарг дуьйна Хизаро хӀун до? ДӀадуьйцу Мусайна. Муса олу цо: ша догӀийна долу хӀурдкема дарий, олу. И ша хӀунда догӀийра хаьа хьуна, олу. ХӀунда догӀийра? Цхьа паччахь ву хьуна зуламе. ЦӀена хӀурдкемаш дӀадохуш нахера. И доьхна гича, жима и доьхна гича, цо и цаьрга дӀадоккхур дацара. Ша царна жима зе дира, доккха зенах уьш ларбеш. Кхетий шу цунах? Доккха зенах уьш ларбеш. Цо хӀун гойту аьлча, стагана жима зе дан йиш ю хьан, доккха зенах и ларвеш. Дени шайхас хӀун дина? И гӀайгӀане а вина, жима зе дина цунна, хӀунда доккха зенах и ларвеш. И хӀун ду аьлча, иштта и вес йолуш, иштта и вестан волуш дӀаяьлча, цунна могушалла йина, цо зе дийр долу дела, и лийр волу дела, чӀогӀа вестан хилла бахий. Жима зе дина, цунна хӀун дина цо? Доккха зенах ларвина-кх. Кхетий? Муха хета цаьргахь хилла болу кхетам? Цундела аьлла цо цуьнга: ахьа хӀун до? Аз велла, аьлла, цхьа бутт беш лийр волуш ву, аьлла. После этого дӀавахана дуьйна, и шен внушение йина, и кхин яа ма ца яа луш, оцу бутт чохь дуьйна, аз велла, иза юха ша аз велла гича, цхьа бутт дӀа а беш, ша вала а ца веш, тӀаккха хиъна цунна, цо шен хьаьннаг дуьйна, дарба хилли. Иштта хӀума ду.